Je veux pas jouer les rabat-joie, mais je pense qu'il serait temps d'interdire les feux d'artifice. Parce que même si ça nous fait rêver, eh bien pour d'autres, c'est un vrai cauchemar. Nos animaux de compagnie sont terrifiés. Certains se blessent, d'autres fuient, et alors n'en parlons pas pour la faune sauvage. C'est une vraie source de stress. Les oiseaux sont désorientés, les mammifères paniqués et les petits abandonnés. Cette simple soirée du 14 juillet perturbe leur habitat et bouleverse tout un équilibre déjà fragile. Et ça, c'est sans compter les retombées pyrotechniques qui généreront des polluants pour contaminer l'eau, l'air ou même les sols. Alors pour protéger nos compagnons, c'est plus facile, mais pour la faune sauvage, ça se complique. C'est pour ça que je pense qu'il faudrait sérieusement limiter les feux d'artifice et adopter des solutions qui sont plus douces. Et comme j'aime dire, les traditions, c'est fait pour évoluer. Elles n'ont pas besoin de s'arrêter, mais juste d'apprendre à vivre de façon plus respectueuse.